dadon ko ikaw pagbalik na itong laraw ta kagahapon. Nga dugay ng giluyong gitugyan sa samang sa kalimot. Kay gipangunayan mo paglugtab ang gakot nga malig-on. Nga nagbugkos sa gugmang matuod ning dughan kong naalaw. Adto ko lamang ihungit nga nang baba sa kawalaan. Ug ipasuyop ko lakip ang tanan natong mga handumanan. Kay aron wala na'y magpabiling lama nga sarang ko pang mahandom. Uban kanimo og sa makahilo og matindalon mong pahiyom. Sa higayon nga may mabati ikaw nga awit nga gugmahanon. Nga gibanigan mo puno sa kahamilisi. Limdi pag-ayo, pamati pag-ayo. Kay mao ka na ang limbong mo niining akong kasing-kasing. Yabag na ang panuni sa moong awit kung ako pakining pamation. Wala na ang kanhing nga kamadanihon hupong sa tumang kadasig. Hulagway na lamang nagikulit sa dagway sa kagabion. Gumikan ni adtong huyang og bakakon mong mga pasalig. Karon pa ako masayod nga ang tubig nga lubog adunad ay kaugalingong nilabdangan. Kay mikatawa ka lang sa ako ang mga pagpangutan. Kaha nalimot nga ulahi na ang mga pagbasol. Apan wala pa ako makabsi sa paglaom. Haron mahibalik ang napusgay kung kanahapon. Umulon o bugkuson ko pagbalik ang gugmang way katapusan. Himuon kong mga panid sa mga sugilanon ang akong mga handumanan. Ang mapait nga kasinatian sa kinabuhi nga nagbilin og lama sa kagahapon.